Bueno, entonces nosotros tenemos marshmallows lindos y preciosos. Yes. Para hacer un mediano nosotros calculamos que eran 14. Entonces un pequeño sería como 6. Uno grande sería como toda la bolsa. Sí. Sí, toda la bolsa sería una. No, tal vez para un gigante sería toda la bolsa. Porque para un mediano pensamos entonces serían como unos 20 tal vez. Para un mediano. No, ¿vale? Entonces lo vamos a calentar a 20 minutos. Creemos que. No. ¿Quién? Espérenme. Unos 18 minutos. Estaría bien. Y si no lo miran ustedes así súper chicloso, tendría que hacer como, ¿no? Así estirarse. Me vas a pegar mitad. Darle 20 y así sucesivamente por 2. Así ya no da 20, 22, 24, 26 y así sucesivamente. Yo tengo los sospechosos y sabe bien. Hay que probar el marshmallow. Yes. ¿Uno cada uno o uno o uno entre los dos? Estaría uno entre los dos. ¿Uno? Y ahora también. Ahí está. Para mí sabe rico. Pero a veces se cambia. Es que si sabe más rico en el helado. Porque ahorita yo también lo siento. Así que vamos a calentarlo. Yes. Cuando ya lo hubiéramos calentado, regresamos, chicos. Aviso de último momento. No eran minutos, eran segundos. Después de un montón, le pusimos 40 minutos. Si quieren ver esta hermosura, miren. Ahorita se los vamos a enseñar más de cerca. Bueno, chicos, ahí está nuestro slime. Miren, es como cuando le echas ya para activarlo. Se mira Es igualito. como gomita. Ajá, igual está pesado. Ok. Así. Bueno, chicos, entonces, como ya tenemos nuestra goma, que es lo principal, goma muy rica. Yes. Y la verdad que sí calculamos bien porque está uno medianito. O sea, un mediano. Bueno, entonces vamos a ir a traer el azúcar glass y cuando ya esté, venimos. Bueno, chicos, ya tenemos aquí azúcar glass. Yo le digo azúcar glass por molestar. No es que no sé hablar, pero es por molestar. Bueno, entonces, esta es de preferencia, esta azúcar glass, la que es así azul con fucsia. ¿Sí? Si ustedes no saben qué es la azúcar glass, es un azúcar como polvito que usan los reposteros. Tal vez en donde venden cosas de repostería lo pueden buscar. Y ahí lo encuentran. Otra azúcar no funciona, es únicamente esta. Y esta es la única recomendable porque hay una María con naranja que sabe horrible. Así que vamos a echarle poquito, muy poquito. Vamos a acercárselos. Ay, es que hay que irle echando poquito a poquito. Como el activador. Es como El activador de sí, slime. El activador ahora es azúcar. El nuevo activador. Sí. Cómpralo en las tiendas Amiguitos. Bueno, entonces ahorita vamos a mezclarlo y volvemos cuando tal vez ya esté un poquito mejor. Bueno, chicos, si escuchan a alguien pitar es porque hay un auto aquí. Y como estamos en nuestra cocina, entonces se oye mucho. Miren, chicos, así es cuando le echan azúcar glass, es como su activador.
Bueno chicos, yo ya me acostumbré a decirle chicos, así que de ahora en adelante les vamos a decir su nuevo nombre. ¡Chicos! Ya no son amiguitos porque les digo muchos chicos y a Nalu igual. Entonces ya le echamos nuestra azúcar glass, es lo que ustedes calculen. Ya me mancharon. Eso sí no le podemos decir. Y miren esto. Como les enseñamos al principio, ya está más despiegadito. Amasito. Amasa, masa, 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 masa. Y bueno, ahorita vamos a intentar sacar todo de la cuchara y volvemos. Yes. Bueno chicos, como ya esté así más o menos, enseñales a Nalu, miren que ya se despegó. Le vamos a echar aceite. Yes. Pero no sí, un chorrote, sino que es como nuestras manos. ¿Lo vas a amasar? ¿Yo? ¿Sí? No sé. Bueno, pero al fin y al cabo hay que echarnos un poquito las manos para que no se nos pegue. Mucho. Pero también hay que echarle un poquito de slime, así que de ahí le voy a echar. Es un manito. Son 2 gotitas, ahí está. Le eché 3. De una vez le echo en las manos porque yo me eché mucho. Ay, se siente bien grasoso. Ok, sí, no se pega con... Se pega un poco. Vamos a Miren chicos, es verdad la receta que vi, no se te pega si te echas aceite. Y luego lo tienes que ir a amasar y le tienes que echar aceite para que no se vuelva chicloso en el proceso que tú le estés jugando. Este no se volvió con eso. Mientras yo voy a hacer un poquito más que queda aquí en el trastes. Bueno, esto es un slime pequeño, pero ha quedado, miren, les voy a enseñar. Aquí está. Pero ha quedado como un poquito. En el trasto ha quedado un montón pegado, entonces lo vamos a despegar y tal vez ya nos dé como medio, pero cuando no estaba hecho se miraba perfecto, ¿verdad? Bueno, yo ya me voy a echar un poquito más de grasa porque esto se me está pegando y ya me traumé. Porque yo lo vi con la azúcar glass. Ay, ya está re bien. No necesita la grasa. Entonces metí las manos y ni siquiera podía hacer así, ¿verdad, Nalu? No lo queríamos grabar porque... Bueno. No. Y se va a tardar más el video. Ahorita volvemos. Bueno chicos, ya llegamos al final de este video. Después de mucho Tiempo. mucho Tiempo. Bueno, ya está. Lo puedo agarrar un poquito. Miren, Porque en la realidad yo no estoy agarrando, pero... es súper estirable. Yo lo amasé un ratito en la luz para que se me quede. Bueno chicos, los amamos y así fue como terminó. Aquí al ladito en donde está Nalu, les va a aparecer lo que utilizamos en este video y cuánto de cada cosa. Bueno chicos, los amamos. Hasta el próximo video y no se olviden dar like, suscribirse y comenten si quieren parte 2, así agregando colorantes, brillitos y bolitas para que se vuelva crunchy y se mire más chuli. Sí, comenten si quieren la parte 2 chicos. Los amamos y hasta el próximo video. Bye. Hasta el slime los despide. Adiós. Bye.